Apokalipsis, Kapitulo 16, 1, agpatingga iti 21 a versikulo. Dagiti pito amalukong anapno iti pungtot. 1. Ket nangeg ko ti maysa adakkel a timik a nagapo iti templo a kunkunana. Kadagiti pito nganghel in kayo ket ibuyatyo dagiti pito a malukong ti pungtot ti Diyos iti rabaw ti daga. 2. Ket rimuar daydi umuna ken inbuyat na daydi malukong na iti daga. Ket nagbalin aderder a nakarariek ken nasaem kadagidi tattao nga adan iti marka daydi animal ken nagrukbab idi ladawan na. 3. Ket daydi may kadwa imbuyat na daydi malukong na iti baybay. Isu a nagbalin adara akas ladara ti maysa anatay. Ket isu amin a kararwa a sibibiyag natay uray pay dagiti ada iti baybay. 4. Ket daydi may katlo imbuyat na daydi malukong na kadagiti karkarayan ken ubog ti danom ket nagbalinda a dara. 5. Ket nangeg ko daydi anghel dagiti danom a kunkunana. Sika nalintig ka o santo nga adda ka ita ket adda ka idi agsipud ta nangipato ka a kastoy. 6. Gaputa imbuyat da ti dara dagiti sasanto ken dagiti mamadto ket sika impainom mo met kadakwada ti dara kaikaryanda. 7. Ket nangeg ko ti timek a nagapu idi altar a kunkunana. Wen o Apo Diyos a manakabalin amin dagiti panangi patom isuda dagiti napudno ken nalinteg. 8. Ket ti may kapat imbuyat na daydi malukong na idi init ket naipalubos ken kuana ti panangkiset kadagiti tattao iti apoy. 9. Ket dagiti tattao nakset da iti napalalo a pudot ket tinabbawanda tinagan ti Diyos. Isu nga adda panakabalin na kadagitoy a pannaplit. Ket sanda a nagbabawi tapno agdayo da kumaken kuana. 10. Ket daydi maikalima imbuyat na daydi malukong na idi trono daydi animal ket daydi pagarian na nagsipngit ket nagngaret ngetanda dagidi dillilada gapu iti rigatda. 11. Ket tinabawanda ti Diyos ti langit gapu kadagiti rigrigatda ken dagiti derderda ket sanda a nagbabawyan dagiti aramida. 12. Ket daydi maikanem imbuyat na daydi malukong na ididakkel a karayan nga Euphrates ket nagmaga daydi danom na tapno maisagana kuma ti dalan dagiti ari nga agapo iti liligakan ti init. 13. Ket nakita a rumrumwar idingiwat daydi dragon ken idingiwat daydi animal ken idingiwat daydi saan apudno a mamadto dagiti tallo nga espiritu a narugit akas dala tukak. 14. Ta isuda dagiti espiritu dagiti demonyo nga agar aramid kadagiti datatlag isuda amapan kadagiti ari ti amin alubong tapno ornongenda ida a maisagana iti gubat tidakkel ngal daw ti Diyos a manakabalin amin.
kensi adtoy siyak umayak akasla man nanakaw. Nagasat dayjay agsalukag ket aywanana dagiti pagan anayna. Dilakit magna a silalamo-lamo ket maki tadati ibayna. 16. Ket inurnongda ida amin ijay diso nga iti Hebreo managan Armageddon. 17. Ket daydi may kapito imbuyat na daydi malukong na iti angin. Ket rimwar ti maysa adakkel atimek idi templo manipod idi trono a kunkunana na aramiden. 18. Ket adda kimkimat idi ken ririaw ken gurgurod ket immay ti maysa adakkel a gingined nga awan kapadana nanipod idi adda tattao iti rabaw ti daga maysa a gingined a nagdakkel kas taunay a nagbilig. 19. Ket tidakkel a syudad nasaya-saya iti tallo a paset ket dagiti syudad kadagiti pagpagarian narbada ket tidakkel a Babilonia na ipalagip iti sangwanan ti Dios tapno maited kenkuana idi tikupa ti arak ti kinaungit ti pungtot na. 20. Ket napukaw ti amin a puro ket dagiti banbantay sanda a nasarakan. 21. Ket nagtinag kadagiti tattao manipod langit dagiti dadakkel nga uraro akas ti kadagsen ti maysa a talento ket dagiti tattao tinabawanda ti Dios gapu iti pannaplit nga uraro tadaydi a pannaplit na adakkel unay. Salamat po sa iyong pakikinig sa Audio Bible na ito. At kung nagustuhan mo, please like and comment and subscribe para sa susunod ko pang mga video ay ma-update ka.